háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 30 tarík, 7 mac, 2021. Aijja yó onorár muúntu házir óiyi kessú Rohingyar hóbor loiyóre. Hás gorí aijja dhoóñr dhoóñr diyán góthonar babote hoiyúm, Bangladec muhájer kemor mazé óiye dé. Uggúa añárar uggúa bái, Muhammod Jubair bóle nam, giyé dé háliya guli gorí mari félaiyé, sófor guli goijjé. Bái, ibár babote kessú hotá hoiyúm. Ek dhoilla báfe ódde, kem AW hoódde yíanor mazé añárar uggúa báiyoré héndilla tonzimor fuainde, zennúa RSO asé, étarar fuainde lizaiyóre bicí zulum goijjé, bicí maijjé, gar cátthan ódde báñgi félaiyé, mattol loi loi maijjé dé bóle. Yíanor babote kessú hotá hoiyúm. Ar añára Rohingya zatire repatriation gorár babote Bangladecór raza loiyóre, Malaysiar raza loi kessú hotá tará hoiyé dé. Rohingyare wabesi goríbo hámaka héen hoiyóre, yíanor babote tin part loiyóre hotá hoiyúm. Acá gorí dé fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foóila cúrur mazé Bangladecór mazé diyán góthona óiye hoódde íntun ek kada góthonar babote hoói. Uggúa báiyoré ín dóno fotó eçé social media maila guli maijjé dé hín dahái no fari luwe suwe. Tobu siyáragan dekór, onorá social media mazé deikkó dé óibo. Bái ibáre giyé dé háliya guli gorí mari félaiyé, RSOr fuainde héen hoór. Tóile dahá zadde Bangladecór kemor mazé ettefak ógiyoi. Cúkuriya. Cúkuriya héen hoódde Rohingya hotár mazé hoódde alhamdulillah no hoódde ruwa. Eçé añárar kessú murubbi ókkole, añárar kessú elómdar báiyain ókkole, éilla alem ulama ókkole yó hoódde asé, Rohingyar tonzim ókkol hátiyar dóijje dé hín, zodike tuáñra Arkanoré azad soódde óile, tuáñra Rohingya zatir cánti soódde óile, tuáñra ettefak ói zogói héen hoór. Tóile dahá zadde kemor mazé din bodin ettefak uwá cúru ógiyoi goi. Yóntun ek háfta ódde onorá kemor hálotoré dehónne. Fottí ek din maçal asé. Fottí ek din maçal asé. Fottí ek din kidnap gorát asé. Eén óile Rohingya cánti faibo né? Añára social mediar mazé aiyé dé kessú Rohingyare hotá buzáibolla, ar kessú duniyar hálotor uore Rohingyar hálot hondilla soledde, yíanan koumoré zana dibolla hoi añára social mediar mazé aiyé dé. Tóile social mediar mazé aite ar nizoré nize gom nolafan óigiyoi. Rohingya zatir honó ek kada gom hóbor, cúndor hóbor, muúmikká zai cúndor óibo dé hóbor, héndilla ekkánó fúna no zadde tálla. Yóntu añára Rohingya decót zaigói faribó héen hoi bicí murubbi ókkol, bicí bái boinain kúci óiye. Ze honó surotor uore añáráre duniyaiye saf diyóre, Bormar hókumotoré añáráre wabes dibo añárar decór mazé héen hoi. Tóile yíanor mazé kúci óiye dé híanolla bóli zennúa Rohingyar furan tonzim, RSO, Rohingya Solidarity Organization asé, etará de asé am báfe larái cúru gorí de félaiyé. Maincóre boská bóri félai der. Maitte maitte giyé dé háilla onorá dahái de biri foru. Manúic íbaré maitte maitte gaar mazé ek kada zaga fóddo no raké. Endilla gorí mari baade át, théng, muk bañdí boská bóri félai diyé. No moredde ruwa, mori zaibólla sail, Allaye no maille ki tará mari félai faribó né? Tará to honó Azrail no. Toi beci zulum gorí sai mari félaibolla no more, no more motton tará de asé boská bóri héddur mazé félai diyé. Tóile amotto tarfor raitor mazé uggúa báiyoré dóri, onoré zanam fura cúrut óiye. Híbaré dóri óri ki goijjé? Lizaiyóre mattol loi loi baijjaiyé. Amotto giyé dé raitot ki goijjé? Uggúa maincóre direct guli gorí mari félaiyé kemp AW mazé. Tóile kessú murubbi ókkolóttu añára kempottú information loi saidde, zenan kemp AW hoór, yián to honó RSO-r zaga hén hoór, híyan bóle RSO-r leka. Híyanor mazé mani tará dinot duújja zai guli goillé honíkka badá di nofaré hén hoór. Tóile aññí onoráre endilla ekkán hotá hoidé, aññí honóggua tonzimor hálaf no, honóggua maincór hálaf no, tobú maincé ziyán hoór, añára zon Ruáingar midiya hísabe añáráttu hotágan tulí dóra foredde. Tóile iín manúic mari féledde, iín ki saádde tará? Manúic mari félaiyóre ki koum ibá abar wabes nozuk yián saádde né? Añáttu héne hoitó mone hoór, óite fare tará híyan saádde ówa foribó. Koum ibáre añára eçé rakí, kemor mazé rakí, tará WY Chowdhury gorók, héndilla oinno oinno Black Chowdhury gorí gorí tará thiañ hamók. Ruáinga iín tarár decór mazé tará nozuk, yián bafer héen hoitó mone hoór añáttun. Tóile aró hotá fúnidde, zeno Jubair buli hoór, Muhammod Jubair buli hoór, manúic ibáre mari félaiyé dé ekkán rasta óilde óde óde. Híyogguá añárar zeno Arkanor zobinor mazé Arkan Rohingya Salvation Army asé, ibár uggúa membor héen hoitó saár, aññí oddúr garanti di nohoiyúm, manúic íba ARSA-r uggúa membor eén nohoiyúm, kintu kessú báiyaindór refot mozin zana zadde híba uggúa ARSA-r membor héen hoór. Ók, bái báiye ki goijjé ki nógoré Allaye deikké, añára furá Ruáinga zatiye Allaye híyogguáre jonnot nosíb goríbolla añára dua goríyum. Acá gorír e páthoré buijjó. Uán hoói ala, ze báiware dóri lizaiyóre maijjé buli hoór mattur loi loi. Bídiyo híyan, híyogguar esárar futu uddú añáre diyé. Tobú onoráre aññí bídiyo gán ekkána gorí dahái, añçór mazé, ranor mazé giya diyé dé híyan. Baade báiwar ekkána gorí muk zubaniye fúno onorá. Zaré maijjé bái híbaye hoibó diya. Onorá ekká fúniso. Assalamu alaikum, badda. Íba Abu Taiffa, RSO Abu Taiffa asé dé. RSO-r Abu Taiffar báifut dóijje dé íba. Ítara háñt zone maijjé dé, añáre mattur loi loiyóre maijjé dé. Mattur loi loiyóre maijjé dé ítara háñt zon. Ekzon añárar fukkulot né, ar só zon fosón kulot. Ítara óiye dé RSO-r guruf. Mara bái dé enti net diyé dé Muhammod Husen. Añárar bollókar. Maijjé dé beggún sini. Ze fua bái añáre mattur loi maijjé fuar nam óiye dé Mannur. Kawali gá dé Mannur Abu Taiffar báifut. Abes Safiti. Mattur loiyóre maijjé dé ite abes mikká. Tekka tekka matát diyóre. Tara háñt zon Abu Taiffa tar guruf. RSO-r Abu Taiffa hoilé beggúne sine, gura fua Abu Taiffa gua, gura Abu Taiffa gua hoilé. RSO-r gura Abu Taiffa hoilé beggúne sine badda. Fúniba zobáiyain murubbi ókkol, ibát asé ze báiye duk faiyé, ze báiye maijjé, bái híbar búai siriya. Ó, yad asé, yián tó kulahal onorá fúinno, kessú báiyainde request goijjé koumor muúntu tulí dibo, tulí dóribolla dóillam, din yián loiyóre hotá tará hoilám. Hotá bídiyo iín ar manúic e dini zonor babute añára Ruáingga zatir zenin murubbi ókkol asé, tará ki hoóa hí gorér? Tará hoódde, kemor mazé 18 lakottún 20 lak manúic asé dé híinoré beggúnoré mari félo. RSO-re hotá saádde. Kiyá? Héndilla insán, héndilla manúic añárattú nolaibó. Zenin Ruáingga asé híinoré. Kiyólla lagedde endiyó? Hí murubbi ókkole héen hoór, añáttu híyan ammá tal diya forer. Añárattú héndilla manúic kiyólla lagedde? RSO-r duwá sairgúa gunda ókkol aiyóre zodi ke tuáñrar furá kemor bútore goliyóre, oñtte dui zon, oñtte fañs zon, oñtte 10 zon, oñtte guli goijjé, oñtte dóri loizai mari félaiyé, oñtte kidnap goijjé, endilla górot táki fare héen hoilé, tuáñrar dol Ruáingga kiyólla lagedde? Buzó, guccá no óiye bazi ól, guccá bolla hoóidde no. Aññí ezzon Ruáingga hísabe añáttu ohomane boddac nuaiyóre hotá iín hoó foredde. Aziya kessú tará kulahal mili 100, 300, 400 RSO asé dé, etará zodi ke kemor mazé 20 lak Ruáingga asé dé, iínoré zulúm gorí farer héen hoilé, toóu tuáñra ze gorók goi. Tuáñra kiyólla añára ezzon ARSOre baijjai mari félaiyé, héen hoói duniyar muúntu añáre dahái nofaró. Buzí farór né báiyain? Añárattú ki gorá foredde thaimor mazé, toi añáráre aziya eggúa cámainno hóratir dóil, gúor dóil, hosarar dóil. Hodún ARSOye tuáñrar eto boro kemor mazé edún Ruáinggar thalor mazé aái manúic baijja mari félai farer héen hoilé, guli mari mari félai farer héen hoilé, lizaiyóre hémala mattulle baijja baijjaiyóre añtur gorí félai farer héen hoilé, tuáñra Arkanot zaiyóre hondilla gorí dec azad goríba de yían añára bicí zaiyum. Añára toó bicí biccác gorí de, hás gorí decór oinno oinno decór mazé asé de, iínottún aró añára Bangladecór kemor mazé asé de Ruáingga híinoré bicí biccác gorí. Tará Alla baade tará añárár usíla óiyeré Arkan hían azad goríbo héen hoói. Dekídde agottún aró komzur ói giyói de tuáñra. Age añáráre Bormár hókumote añáráre zulúm gorí faijjíl, Moge nosaiyó. Mogoré añára facódde nogoittám, Mogoré añára rasta rasta maritám. Moge añáráre híkka búm buáito aito, kiyára tuáibolla, beng tuáito aito, fúañ tuáito aito de, híinoré añára becibár maijjí de asé. Añára Mogoré nodhoraitám. Muthé hókumot kanunoré dhoraitám de. Kanun añáráre sif dile hétolla. Ebaror mazé tuáñra de kemottún Arkanor mazé giyé héen gorí tuáñra fiti Mogoré, muthé fúañ tuá de Mogoré de dhor, muúni Mogoré de dhoraiba, fúlkaça bese de Mogoré de dhoraiba tuáñra. Ó ARSO hoódde híba, fúlkaça bese de muúni Mogottún aró 1000 gúnna niroc. 1000 gúnna pawar nái. Tuáñra taráre héndilla gorí dhoraiyóre, endilla uggúa oto boro gattala edún maincór thalot zaiyóre dhang, dhang, dhang só hañttuár guli mariyóre zargói de. Tuáñra keén tháro de? Aziya utaré marer, añáre nomaribá héen tháro de né? Náki tuáñrattú híinoré zollat, mane dhoóñr uggúa polúan lage de ARSO hoódde híinoré? Afsús gorí aijja hotágun hoóidde bá aziyór. Bicí ocánti lager. Endilla ekkán somóni zagar mazé aiyóre ebáibaré héndilla gorí guli goijjé dé, só hañttuár guli goríyoré. Kiyé hoódde 6 foór, kiyé hoódde 8 10 foór óibo, gaa gora zal zal gorí félaiye. Toi tuáñra ar gunó saát ikká de zargói de, duñri duñri zargói de, gólor gói de. Ki begarot ói ki añárar koum bazi óla. Utaré marer, añáre no maille óiye hoódde, héndilla keno gil giyói. Ar zebá uaré dórile de eri mattule baijjé ór, híbaré ódde maincór tharottú loi giyé de no ni? Sai táke. Keén tháro de bazi ól tuáñra? Allah hefazot gorouk. Fura Ruáingga zatilla dua gorí, onorá yó añár murubbi ókkol dua goríba. Allaye sóiyi gán buzíbolla toufik douk. Ar añára endilla sai táile ham noóibo, añárattún ARSO buli noó. Muúntu zodi ke candhár foille candhár mara foribó, muúntu bak foille bak mara foribó. Añárattú fottí ekkán loiri ar larái goríbar thaim, añára diloré cóñço gorí tákile ham noóibo. Tóile báiyain, aiyí ehón añára Ruáinggare ripatriyecon gorár babute héndilla Bangladecór Tarif Raháman loiyóre, Malaysiar Anuar Ibrahim loiyóre, endilla hotá tará zennúa soillé, tará tiní zonor hotá mozin dahá zadde Ruáinggare hámaka hámaka Bormár mazé dafalaiyum. Tará tiní zone hoódde Ruáinggare buzí iín añára hámaka Bormár decór mazé defelaiyum. Yián ekkán part. Hotá yiánor mazé tin part. Ruáingga zati ókkol bicí buzá foribó. Añára Ruáinggar hálotoré bicí saá foribó. Tará Ruáinggare dibo hoiyé de háñsa, honó zagar mazé no hoó de Ruáinggar hók loiyóre dibo buli. Ruáinggare hoçé dibo de, hondilla sistem loi dibo de. Ar náki Bormáre dibo de, náki Mogóre dibo de. Hotá yián kúlasa kéla noór. Aziya bicí dinor hotá yián loiyóre duñraduri gorír, salasali gorír, zedúne hotá yiánor babute, Ruáingga ripatriyeconor babute hotá hoó, edún hotá fúnir, ki Bormár hóbor, Mogór hóbor, Bangla hóbor, Indiyar hóbor, ze honó hóbororé fúni sair. Kintu añára aijó hotá yiánor gujja lon no fai. Ói, Ruáinggare wabes defélaibo, ó deféla foribó, hámaka defélaibo, aññí yó bordac nogoijjúm, añár decór mazé zodi ke 20, 50 bosór, 40 bosór, 10 bosór, 9 bosór zodi ke endilla uggúa manúic, ek decór manúic hódun aiyóre táker en goillé aññí yó bordac nogoijjúm. Tará defélaibóu. Añáráre tará Bormát defélaibóu, yián sóiyi gorí hotá kelíyar óigiyoi, kintu hondilla báfe dibou de, yián kelíyar noór, kiyólla noódde híyanor uore fua foredde elaiya. Tará Malaysia héen goillé yó tará buzóiya dóde, Bangladec óile yó tará yó uggúa buzóiya. Tará toó añára Ruáingaré wabesi goríbolla Bormár hókumotlói hotá hoiyé. Bormár hókumote Mogór gas samoddó lari nofaré. Aijjó. Toi ze zagar mazé añára Ruáinga zatiré lizaibóu, zaga yián Mogór átot. Ar Malaysia, Bangladec iín ekkán dec hísafe tará héndilla sórasori uggúa bagilloi hotá hoiyóre di nofaribóu. Uggúa bagiré Ruáinga zatiré tuáñra ekká rakó na héen hoi nofaribóu. Tóile ki goríba? Ya ze tará añára Ruáingaré dibou hoiyé, tará uddúa konfius mikká mogiyé goi, ya ki añára Mogólloi hotá hoi diyum, náki Bormár hókumotloi hotá hoi diyum? Bormár hókumote dahá zadde dec loi nofaribóu. Añár kene kene loi faribóu hoi, kene kene nofaribóu hoi. Eçé hálote héndilla ói zargói de. Ehón Mogór fisóttun dhoóñr dhoóñr dec, yáni Amerika uddúa ehón Mogór fisá goittó giyé goi, hondilla gorí militari hóñçaibóu ítararé. Zendilla thendin Raciyar fous ókkole militari fousore der, Bormár militarire, héndilla thendin óde óde híinottú basibólla, héndilla gorí maribólla Amerikar fouse Mog bagire der. Luwa luwa loi bari hádde. Luwa ódde gas bari háliya na sessó óibo de. Ya luwa luwa loi bari há tháñ tháñ abas óibo. Tóile héndilla zennin e Bangladec, Malaysia aró oinno oinno dec kessú miliyóre ya duniyar hañsé yó rikuwes gorédde dahá zadde, Arkanor zennúa Mog bagi asé, etaráre esep goríbolla. Taráre ekkán dec bana dibolla. Tará dec boner mani añára Ruáingaré tarár átor mazé di faribóu. Ó Ruáinga zati ókkol, añáráre di faribóu de hañsá. Zindigi bosór añára hórati. Añára Ruáinga zibon bór hórati, kiyamot aiyé foijjonto hórati, híyan añárar zaga noóibo. Yala muk kúli faredde Arkan añárar dec héen hoi, zedin añára Ruáinga zatire Mogór átor mazé gosái dibou, hédin loti añára, yían añárar dec hoóde yían añáráttu félai diya foribóu hotá. Iín buzí faró né? Añára gulam hísafe hé decor hoón dhoilla hítara decítta hoi hondilla gorí manibóu. Ó tarár fúañti tuáñra honó sáñt din larái gorí dec nóolo. Añárar kessú fuain tará bola zuri dóri loi zaile añára guzora guzuri midiya óite, faijja manúic óite, murubbi ókkol óite kiskisair. Añárar manúic Mog bagi dóri loi giyé héen hoi. Toi añára tarár fúañti sáñt din larái nógorí héen hoilé, añára hondilla gorí gorí tarár, híyan añárar dec buli hoiyóre tarár fúañti añárar fúañ hók magiyum, fúañ bak magiyum. Báfi soó né báiyain. Honó ek faiththa gorí hotá hoiddé noó yá. Tóile añárar zennúa freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Army asé, etará de añáráre sórasori hoór. Na Ruáingaré Mog bagi lizaileyó añára híyanor mazé maiyun razi noó. Militari lizaileyó añára maiyun razi noó híyanor mazé. Añára zetákkal foijjonto Arkan hoóde yían Ruáinga zatir banai nofarí, ettákkal foijjonto añára larái gorát tákiyum. Añára lorat tákiyum. Tóile Mogor ze hálot ehón óiye, duniyar torfóttun añára Arkanoré azad goríyum hoódde thaim hétakkal foijjonto bordac nogoríbou duniyaye, Bangladece, Malaysiaye, Indonesiaye bordac nogoríbou din hé din. Lamba long thaim laibóu añára Ruáingaré, zennin añárar freedom fighter Arakan Rohingya Salvation Armye larái gorí dec azad gorí, dec tarár átot gorí añára Ruáingaré Arkanor mazé, añárar decor mazé añáráre wabes lizaibóu hoódde lamba cómo laibóu. Tóile lamba cómo iín añára bordac gorí faijjum né, yíanor uore añáráttu báfa sinta gorá foribóu. Keén báfa sinta gorá foribóu? Ehón Malaysiar mazé ze Ruáingagún asé, iínoré ek din, ek din, ek rait rakíbolla Malaysiar mazé tará maiyun noór. Lizogói, tuáñra zeçé mone hoó héçe lizogói, félai dogói Ruáingaré héen hoódde. Toi Bangladecót kiyá? Bangladecór mazé yó tará ek sekend uddá Ruáingaré asaibolla tará maiyun noór, razi noór. Añára zodi ke dec azad gorí fan foijjonto entezar gorá forer héen hoilé añára no faijjum. Lamba thaim ta zagói foribó de hétolla. Tóile añárattú ehónor thaimor uore ziyán gorá foribó, yían rastar híanor uore añárattú dóra foribó. Hás gorí aññí eggúa onorár bái, aññí eggúa gura manúic hísafe yó onoráre aññí zeddúr buzí eddúr onoráre buzái faijjum de eddúr. Añáráre zodi ke Bangladecór hókumote duniyaiye héndilla Malaysiar hókumote dhoilla bodhoilla dec ókkol miliyóre Ruáingaré wabese Arkanor mazé goríbolla tará hían faisala lodde hoilé añárattú 100 or mazé 100 razi ói zagói foribó. Zendilla gorí dibo doggói, boská bóle dile doggói, rair sára dile doggói, Mogor gulami goríbo hoilé dile doggói, ze honó surote dile doggói, añárattún Arkanor mazé zaibolla razi ói zagói foribó. Yar age age onoráre hoitám de, tuáñra Mog bagir andháre dile razi no óiyo, ar añárar hók añáráre no dile razi no óiyo. Yar thaim híba nái. Thaim bodoli giyói. Ze ziyán mazé sára roilam, híyanottú niyala rasta hañsar niyala diyé, Arkanor bútore asé de manúic, iínoré rasta hañsar niyala diyé, toi ya añára azad ófan honó mattór tákiyum. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina híjorot goríre jihad gil de wá. Hín zaga fota goríbolla, azad goríbolla gil de. Hétara tákibolla zaga fail. Añárattú zaga hían nái noni. Añárattú fottí ekkada rastaré, fottí ekkada pathoré añárattú báfire ham gorá foribó. Ó Ruáingar mujahéd báin ókkol, tuáñrattú yó politikoré kessú estemal gorá foribó. Tuáñra añára Ruáinga zatire zeén gorí gorók, añára ekdin Arkan azad gorí zaiyum de hoódde, Arkan azad gorí Ruáingar aníyum hoódde, thaim híba tuáñrar politik hasot gólonné saá foribó. Aññí ezzon personal ARSA supporter ói baade iín Arkan Rohingya Salvation Armyr zimmadar ókkolóre hoóidde hotá. Tuáñra zendilla añárar hañsé hoór, zendilla óibo goi añára híyan razi noó, Bormar hókumote loi zaile razi noó, Moge loi zaile razi noó, añára de asé zetákkal Arkanoré añárar átot gorí nofarí, etákkal foijjonto larái goríyum. Añára hétodin foijjonto manúic iín hoçé tákiyum, ar zulúm hotó bordac goijjúm, yián tuáñra báfi soóne. Ruáingaré Arkanot loi zai baade tuáñrattún bútore bútore ham gorá foribó, Ruáingattú furo sáf sáñt diya foribó, Ruáingar loi ham gorá foribó. Añáttu héne hoitó mone hoór bazi ól, noóile Ruáingar aza-azi hoóde yián sóke dahá nozar. Ar bec hotá hoitó nosair, hás gorí furá duniyar mazé zedún Ruáinga asó, Allah onorá fottí ekzonoré añáttu cúru gorí Allah hefazot rakók, onoré dua goríba. Ze ziyót asó híyan mazé Allah cánti rakók héen koi. Aijjar bídiyo aññí eddúrot fúrai dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bábinain, zetará mor bídiyo bíri hámic kom soó ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.